Just net hei, hei ass de Mikro un, dann héieren ech wat soen. Wann s de wëlls schlucken, stell es dohannen an. Also eise Livestream. Putain, dee mécht de Geck.